Nungsiba aibu may sari panghandigano aining bagida ba gida ba nungsiba aibu jay fam dilay handigano ikay magkanda ba nungsiba aibu may sari panghandigano aining bagida ba gida ba nungsiba aibu jay fam dilay handigano Asemba nung siba ng bukay dalay bagay ay nahangin magdrama nung siba ng bukay dalot bagay ay nagpiring asemba nung siba ng bukay dalay bagay ay nahangin magdrama nung siba ng bukay dalot bagay. Thank you.